malemu Lucius Banda anamangidwapo. 2004 anapereka certificate ya fake ku Malawi Electoral Commission. Namba ya certificate 1951/91 inali ya munthu wina ku Mangu Secondary School, Alfred Mandala. Examination number 11/015 imachokera ku Chilazo Secondary School. Kafukufuku wina anaonesa kuti Lucius Banda anayimba maiso ake pabilira analiphera. Anabwereza pa Charles Lwangwa 1992 analipheranso. Potero khoti inampeza olakwa ndikumutsekera ku ndende. Lelonso tikumva nkhani ina yokhuza certificate. Akuti Chisale anagwisa ntchito JC ya munthu wina polowa usilikali, koma chodabwisa certificate yo palibe. Nayonso MDF ilibe umboni. Polisi ikukakamira kuti Chisale anapeza mwayi ndi certificate ya wina. Dzina lakunena kuti Pontius Hiwa, munthu yonso palibe. Pa nkhani ya soja Lucius Banda, polisi inapita ku Mangu Secondary School. Anacheza ndi headmaster kuona malizasi, komanso anacheza ndi Alfred Mandala, the owner of certificate number. Anapitanso kubira deki kumene anatsimikiza kuti soja anaphera mayeso a 1991. Potero anathamangira kumanepo, anakumana ndi Director of Security Robert Halawa. Anauza polisi kunena kuti examination number ya Lucius, that was 11/015, imachokera ku Chilazo Secondary School. Pa nkhani ya Chisale, maprocess osewa sakuchitika. Certificate palibe, Pontius Hiwa sakuoneka, MDF sikulowelera, document iliyonse ya ku Human Resource palibe. Jaji Madaliso Chimwaza akugwisa ntchito umboni wapakamwa. Mnyamata wamkono umodzi led by Kamajekete ndiomwe akusogolera. Akunena kuti Achisale amenewa anagwisa ntchito certificate ya Hiwa. Ndiyebe amalawi ambiri akudabwa. Ndi chifukwa chani amatchedwa Chisale pa payroll and not Mr. Hiwa? Tiyerekeze inuyo ya munthali mwaba certificate ya mwali ndi ukawera ntchito. Nzachizwikire dzina pa ntchitopo lisintha kukhala mwali. Same applies to Chisale akanasintha kukhala Hiwa. Aphunzitsi akubirira Ruth Mankhambera, Eustace Kazembe ku Mangu Secondary School, Director wa Manebo Robert Halawa, komanso mwini certificate number Alfred Mandala anaonekera ku koti kukapereka umboni pa nkhani ya soja. Lelonso tikufuna Pontius Hiwa, MDF Human Resource Manager ndi mboni zonse aonekere ku koti. Mnyamata mkono umodzi sangakhale mboni chifukwa ndi agent wa Kamajekete.